allen-im, allen-im. Rosa, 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 Rosa. Ay acḥal aya di lḥebs i yelli-yi-d ul-im. Agellid n tayri icureɛ-iyi, yeḥkem fell-i. Ddunit-iw irkul-iyi di lḥebs n tayri. Ttwaḥebseɣ deg wul n Rosa, d allen-is i d ṭṭwaqi. Rosa, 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 Rosa. Ay, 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 Rosa, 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 Rosa. Ay, acḥal aya di lḥebs i yelli-yi-d ul-im. Allô, allô. شوية. Ad nebdut? Ad tettṛaǧum? Bon. Qqaren-ak, ameslay amezwaru ad d-nini mreḥba. Mreḥba yes-wen, la slama-nwen, mselxir fell-awen, ṣaḥa fṭurkum, ncallah kul Remḍan ad ken-id-yaf à l'aise. Int-d amin. Bien, tamezwarut, ad d-iniɣ mreḥba, ay At Qicur, Sut Qicur, tcebbḥem-d annar, aɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad d-iniɣ la slama-nwen i iberraniyen, enfin, mačči d iberraniyen, d atmaten-nneɣ, mais n tudrin-nni nniḍen. Aslam i les responsables locaux i d-ifkan afud i l'association. À chaque fois, ma yella l'association teḥwaǧ-iten. Tagi, akken aṭas i iḥeḍren aseggas iɛeddan, nuɣal-d aseggas-a. Nezmer ad as-nini la deuxième mi-temps, la remise des prix. Ncallah qabel la troisième mi-temps, mačči d match n football i yesɛan kan deux mi-temps, mais plusieurs mi-temps i yesɛa lmatch-agi. Chaque année, ad nemlil akkagi, ad nefreḥ i warrac, tullas, i d aɣ-d-isferḥen. Arrac, tullas i d aɣ-d-isferḥen. Nekk ad d-iniɣ qbel ad asen-nefreḥ, ad nerr tajmilt i yimawlan-nsen d imezwura. Ad nerr tajmilt i lecyax-nsen d imezwura. Umbeɛd ad d-asen nitni en troisième position, j'espère ur ten-ittɣiḍi ara lḥal. Axaṭer je vois, telha tidet, ad rreɣ tajmilt surtout, qbel ad d-iniɣ nekkni imawlan, nekkni irgazen, ad rreɣ tajmilt surtout, surtout i tyemmatin, parce que tabant bien arraw-nsent deg yexxamen. Aɛṭihum ṣṣeḥḥa. Voilà. Am akken twalam, nexdem-itt aseggas iɛeddan, aseggas-a nɛawed-as. Ncallah ad tili axir useggas iɛeddan, parce que qqaren-ak, simmal txeddmeḍ, simmal tettissineḍ, simmal txeddmeḍ, simmal tettawiḍ le meilleur. Lakul-nneɣ, di lḥeqq-nneɣ, lḥeqq-nneɣ d ameqqran, mačči d amecṭuḥ, ad nefreḥ yes. Wa d-cehden at taddart, wa d-cehden wigad mačči n taddart. Je vais vous dire pourquoi nefreḥ, pourquoi ad nzux, pourquoi ad nerfed aqerru-nneɣ. Parce que tura akkagi, l'année-agi, c'est la cinquième fois d'affilée. C'est la cinquième fois d'affilée. D aseggas wis xemsa, mebla ḥbas, lakul-nneɣ, ama d primaire, il est classé le premier, ama d CEM, le BEG, le premier, ama d le bac, le bac, le bac, yeččur d ayennat, d amezwaru, aseggas-a, Allah ibarek, sferḥen-aɣ-d axir useggas iɛeddan, ncallah kul seggas akkagi. Bla ma sṭuqteɣ ameslay, xaṭer ḥemmleɣ awal, ḥemmleɣ awal, qqaren-ak s taɛrabt, خير الكلام ما قل ودل. Ad fkeɣ ameslay i umeqqran. Ad fkeɣ ameslay amezwaru i umeqqran amezwaru n l'association i iqeddcen Tajmilt-ik a Ǧilali, ad aɣ-tiniḍ sin imeslayen i lbaraka. Ɣer fell-awen, ḥḍa yes-wen, ṣaḥa fṭurkum. Ya Ṛebbi, mkul seggas, ncallah, akkaki. Ncallah, toujours taddart-nneɣ ad tfaz s tudrin nniḍen. Akken s-nna Maɛtub, ini-as, cubb-as d yigifen ukusa, ini-as ma temlil tasa d way turew. Lḥemdullah, atan temlal-d akk tasa d way turew. Qbel ad démarriɣ, bɣiɣ ad wen-d-awiɣ yiwen usefru n Yusef Uqasi, anga i d as-iqqar: "Taddart-iw greɣ tasɣart, nitni inu nekk baneɣ-nsen. Nekk ur lliɣ d anekkar, nitni ẓran i d-ttaken, at lqermud yakk inu, ayen n dir n Belqasem." Dɣa ad siwleɣ i monsieur le directeur de l'école primaire, monsieur Bellal Qasi. Aṭas i yexdem f lakul-agi, ad s-ibarek Rebbi, aṭas ṣṣaḥa, il a bien honoré notre établissement, ma yesɛa kra n wawal ad d-yini. Msixer fell-awen, ṣaḥa Remḍan-nwen, s tezmert imensi-nwen. Ad bduɣ ameslay-iw nekkini, ula ma ur neǧǧin ara imezwura ayen ara d-rnuɣ, lakin bɣiɣ ad hedreɣ cwiṭ s taɛrabt, ɣas ahat balak aṭas ur d-nefhem ara, ad ɛawdeɣ ad d-nemsi s teqbaylit. Kif kif. S yiwen n lemtel kan, s yiwet n lmaqula qqaren wid ijerrben ddunit, win yebɣan, إذا أراد قوما ربحا سريعا فليغرس بستانا، فإذا أراد قوم ربحا على المدى المتوسط، أي بحولين أو ثلاث، فليغرس أشجارا. فإذا أراد قوم ربح على مدى الحياة فليعلم ذريته. As-d-alseɣ s teqbaylit, win yebɣan rrbeḥ ushil, lɣella d useggas, qqaren-ak ad yeẓẓu tibḥirt, d useggas ad yaweḍ s ayen yebɣa. Win yebɣan rrbeḥ di 3 snin, 4 snin, nnan-ak ad yeẓẓu ttejra. Win yebɣan rrbeḥ n dima, ad yesseɣer dderya. بارك الله فيكم. يعطيكم الصحة. فتدخلي أيضا ينصب في مؤسسة تيقيشورت التي تعتبر، وليس بما أنني المسؤول الأول، لكن مدرسة نموذجية قدمت الكثير ولا زالت تقدم الكثير على مدى العصور، والنتائج أظهرت ذلك الأمس فقط، وقد اقشعر بدني عند سماع الأولى على مستوى المتوسطة بالآنسة، إن لم تخني الذاكرة، أيت محمد، بمعدل 17، وهذا شرف للمؤسسة، ونحن على يمين وسيم مبروك. أيوة، exactement، ها؟ كما أيضا أود أن أقول أيضا سر نجاح المؤسسة يكمن في الفريق التربوي الذي أنحني أمام مجهوداته، وهذه النتائج لم تأتي عبثا، وإنما مجهود الفريق التربوي الموجود على مستوى المؤسسة، فهو مشكور على ذلك، الحاضر والغائب، إنهم يبذلون قصارى جهودهم لنقل البراءة إلى هذا المستوى الذي نحن على المرة الخامسة ومن المؤسسات الأولى التي تتحصل على نتائج 100% كل سنة، وهذا يعد شرف لنا وشرف للمدرسة. بدون إطالة، أتمنى للأولياء خاصة، وهم كما ذكر زميلي سر نجاح كل العملية التربوية، أي مرافقة الأبناء عملا وسلوكا حتى نرافق هذه البراءة إلى ما نتمناه. وشكرا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ṣaḥit a Ccix Qasi, tanemmirt a Qasi, f awal-agi i d-tenniḍ. Ṣaḥit a Qasi. Ak qqareɣ ṣaḥit. Bon. Ur ttaǧǧa ara awaqqas, qqim da, qqim da, qqim dagi, uɣal-d, uɣal-d. Ɣas twezneḍ aqenṭar, qqim dagi, neḥwaǧ-ik. Ay, ali-d, ali-d, ali-d. Qasi, akken twalam d lmudir n lakul-nneɣ depuis 2 ans neɣ 3 ans, Qasi. Allah ibarek. Depuis 3 ans, yadda-d deg waṭas n lakulat, akk ass ittcehhid-d, ak-iqqar, leɛmer ẓriɣ lakul icban tagi, leɛmer ẓriɣ lɣaci icban wagi, yaɛṭihum ṣṣaḥa, syagi ay awiɣ la retraite. Voilà. Acuɣer i t-ǧǧiɣ dagi? Acuɣer i t-ǧǧiɣ dagi? Parce que twalam le bac, wwin-d le bac di lycée, mais syagi i ɛeddan. Wwin-d le BEG di CEM, mais syagi i ɛeddan. Wwin-d la sixième. Ad ruḥen ɣer CEM, mais syagi i ɛeddan. Akkagi, ad s-nerr tajmilt tameqqrant i lakul n Tqiccurt, s yiwen n warraz ad t-yawi, bien sûr, lmudir Qasi, ad as-t-yefk am Ǧilal At Ṭaleb. Allez, Aziz, tu prends le... A Ǧilali, arǧu, a Ǧilali. Ay, semḥem, une deuxième fois d-uɣaleɣ. Alors, seg umkan-agi bɣiɣ ad as-rreɣ tajmilt i yiwen n urgaz n lɛali n Tqiccurt. Atan ass-agi ur t-walaɣ ara dagi, Monsieur Ben Amar Abuɛlam. Ad s-ibarek Rebbi, aɛṭih ṣṣaḥa. Iɛawen-aɣ-d mliḥ s texraṭ-is. Iɛawen-d mliḥ l'association Tarwa n Tqiccurt. Ad as-rreɣ tajmilt daɣen-nni Ayt Meǧber Ǧaɛfer. Si taddart n Zagnun, ad s-ibarek Rebbi, aṭas i d-iqdec fell-aneɣ, iɛawen-aɣ-d, ad s-ibarek Rebbi. Et merci. Qbel ad nebdu la cérémonie de remise des prix, qbel ad nebdu tagnit uferreq n warrazen, ad nsiwel i le représentant de l'APC, au moins, ad aɣ-d-inin sin imeslayen i lbaraka, yaɛṭihum ṣṣaḥa. Représentant de l'APC. Ṣbaḥ lxir fell-awen. Ṣaḥa fṭurkum, ṣaḥa Remḍan-nwen. Tikkelt tis snat i d-usiɣ ɣer ɣur-wen s lferḥ d ameqqran. Nekkni s l'APC At Wasif, nessaram-awen toujours de bons résultats, nessaram-awen toujours amkan amezwaru, toujours nekkni ɣef yidis-nwen, nessaram-awen toujours. Smeḥt-iyi, ala yettɛeraq wa, parce que je me suis pas préparée, donc ayen d-nniɣ ad yi-tsemḥem. Tesserqeḍ-iyi awal. Dinayen-iyi awal. Donc, acu ara sen-d-iniɣ i wigad-agi d-yewwin lbak, ama d lBEM, ama d sixième, mebruk fell-awen. Je pense ad tkemmlem ar zdat avec de très bons résultats, toujours comme d'habitude, am akken i txedmem déjà. Donc, ad wen-d-iniɣ mebruk fell-awen, s lferḥ d ameqqran ass-agi i d-nusa ɣer ɣur-wen. Nessaram mkul seggas ad d-nas akkaki ɣer ɣur-wen. Donc, ttkemmilet kan akkaki ar zdat. Ncallah mkul seggas ad d-nas s lferḥ ar ɣur-wen. Ad awen-nettmenni toujours ayen ilhan d wayen ilaqen i kunwi, i taddart-nwen, ama i dderya-nwen. Ṣaḥa, qqimet di lehna. Merci à mademoiselle. Qqaren-ak macahu, ṭlem cahu, yella yiwwas yiwen n ccix dagi, iɛedda syagi tura atan d ameqqran n lycée, Allah ibarek, ad as-neḍleb ad iruḥ ɣer da, ad aɣ-d-yefk sin imeslayen, Monsieur Mihadi Naṣer, mreḥba. Mselxir fell-awen. Ṣaḥa lfaḍur-nkent, ṣaḥa lfaḍur-nwen. S lferḥ d ameqqran i d-nusa ɣur-wen, i wakken ad nefreḥ i wigad i d-iwwin l'examen de cinquième, wigad i d-iwwin l'examen du BEM, lferḥ d ameqqran mliḥ mliḥ i warrac i d-iɛeddan si lycée Manṣur Ɛmar, i d-iwwin le bac, yernu refden aqerru-nneɣ di la wilaya de Tizi Ouzou. Aɛṭikum ṣṣeḥḥa, aɛṭikum ṣṣeḥḥa, aɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tis tnayen, s lferḥ d ameqqran i d-usiɣ ɣur-wen, xaṭer la carrière-inu syagi i tebda. Dagi i sseɣreɣ en 1984. Llan warrac i sseɣreɣ dagi, llant tullas i sseɣreɣ dagi, wa d ṭṭbib, wa d ajenyur, wa d technicien, kul wa s wazal-is. Tayeḍ, s lmunasaba n 27, ad wen-iniɣ 27 aseɛdi, ad d-yawin lehna d ṣṣeḥḥa i taddart n Tqiccurt, i warrac-nneɣ akken llan, anga qqaren, anga zedɣen yerkulli di temnaḍt n At Wasif. Tayeḍ, ṭṭalabeɣ deg wigad ɛni iruḥen lycée, ad tebɛen abrid n wigad-agi ass-agi i d-iwwin, ay awin arrazen s le bac aseɛdi amerbuḥ, ad sen-ilin tiwwura n l'avenir. Qbel ad msefraqeɣ yid-wen, ad wen-iniɣ lɛid aseɛdi amerbuḥ. Ncallah kul aseggas ad nuɣal ar dagi, ad nefreḥ yid-wen. Awal-iw ar dagi, ma seggmeɣ lḥemdullah, ma sxeṣreɣ astaɣfirullah. Ǧǧiɣ-ken di lehna. On demande, on demande, on demande à Rabat Lḥaǧ ad iruḥ ɣer dagi, ad aɣ-d-yefk sin imeslayen. Wala netta iḍelli yella d aqcic amecṭuḥ dagi. Yuɣal d argaz, Allah ibarek. Mselxir fell-awen, ɛeslama-nwen, ṣaḥa lfatur-nwen. Zik qqaren-iyi-d d ibugaṭuyen i iheddren aṭas, finalement d lecyax n lakul. Ad sen-iniɣ i warrac-agi-nneɣ, mebruk fell-awen, yeɛṭa-ken ṣṣeḥḥa. Ad sen-iniɣ i imawlan-nsen, yeɛṭa-ken ṣṣeḥḥa. Ad sen-iniɣ i lecyax-nsen, yeɛṭa-ken ṣṣeḥḥa. Ɛettben aṭas. Yelha ccɣel-agi texdem l'association. Lameɛna zemreɣ ad sen-demandiɣ ass-agi yiwet lḥaǧa. Telha la remise des prix-agi, lhan ikaduten akka ad asen-fken. Lameɛna zemren ad ssawḍen neɣ ad ssalin, ad asen-xedmen s walḥiḍen, ala xaṭer ma xedmen une cellule d'orientation, lmeɛna-s, llan kra n les jeunes, c'est des étudiants, c'est des universitaires, zemren ad xedmen l'orientation i warrac-agi-nneɣ, yiwen ma ad d-yawi lbak, ad t-ɛawnen ad ẓren anda iɣer, d acu ara iɣer, akken azekka ad as-yishil ad d-yaf ixeddim, ad as-yishil ad inǧeḥ di ddunit-is. Zemren warrac-agi-nneɣ, Allah ibarek, ad tt-xedmen, wa yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Twala, nebɣa yakk ad nehḍer. Mkul yiwen yebɣa ad d-yini cwiṭ. D acu lweqt d amecṭuḥ. Il faut qu'on avance. On demande tura, on demande. Yiwen n urgaz nḥemmel-it, yeqdec ɣef yidles n teqbaylit. Wagi, Ibrahim At Ṭaleb. La slam-ik a Ibrahim. Wa Ibrahim. Tfeḍḍel a Ibrahim. D aḥeddad n wawal, d aḥeddad n wawal i wagad ur t-nessin ara. Yesɛa kra n tektabin, ihḍer-d f yidles, ihḍer-d f lpolitique en général. Ncallah, teɣzi n leɛmer, Ibrahim, ad ɣ-d-ternuḍ akter n wakka. Ihi attan, semḥet-iyi ṣṣut-iw dagi deg-s. Ihi tamezwara n tmezwura, s lferḥ d ameqqran i d-waǧbeɣ i d-rriɣ awal i wakken ad ḥeḍreɣ i tejmilt-agi ara nerr i warraw n warraw-nneɣ. Allah ibarek. Cfiɣ amzun d iḍelli, asmi taddart-nneɣ tesɛa tlata les bacheliers. Di lweqt-nni, d nitni i ɣ-iceɛlen taftilt, ala wihin i nettwali. La nettmuqul ɣur-sen, nebɣa ad ten-nɛaned. Alḥemdulillah, uɣalen tura, armi tura i ḥulfaɣ meqqreɣ, imi kkren-d warraw n warraw-nneɣ, ahni wwin-ten-id, Allah ibarek, u ncallah ad kemmlen akka. Ihi awal-iw ad awen-d-iniɣ, bzyada i temɣarin, temɣarin i bɣiɣ ad d-lhuɣ, axaṭer d acu mi qqaren arraz? Arraz di lǧiha-nneɣ ulac, ur nxeddem ara. Neqqar arez, mi ttemcabin, mi qraben, tura ad d-nini d acu-ten. Neqqar yiwen n wawal daɣen i teqqaremt kennemti tulawin, qqarent tunṭict. Qqaren tunṭict-agi. Nezmer ad s-nsemmi i warraz, ad s-nsemmi tunṭict. Axaṭer d acu tunṭict? Tunṭict tekka-d seg wawal tunt. Tunt, qqaren-as 10, 10. 10, nekni dagi ɣur-neɣ deg At Wasif di Tqiccurt, neqqar taxxamt. Nihni qqaren tunt. Lḥaǧ d amecṭuḥ sdaw tunt, d aḥric, d laɛyan, i yettawin 10 imuren. Nekni neqqar-as taxxamt. Di tmecreḍt neqqar taxxamt. Nihni qqaren tunt. Lḥaǧa tamecṭuḥt, yesɛan lmeɛna, mecṭuḥet. Ur tewwiḍ ara 10, ma beṣṣeḥ lqima-ines, ccbaḥa-ines, zemreɣ ad iniɣ tif tunt. Qqaren-as tunṭict. Tunṭict yella di lemtel ɣur-neɣ, neqqar-it, surtout kennemti, xaṭer ɣur-kent i d-yeqqim yidles. Alors tunṭict, a tunṭict, ma di tɣennuḍ, d cwiṭ, cwiṭ mani ternuḍ. Alors tura ma yefk walbeɛḍ, ass-agi mačči d yiwen i yefkan i wayeḍ akadu-agi neɣ arraz-agi, i t-yefkan taddart. D acu mi qqaren taddart? Taddart d lɛibad i izedɣen deg umkan, qqaren-as taddart. Ama ddren, ama d imudduren, akka am liḥala n wacu yella akka tura, akken yebɣu tili lḥala. Ihi arraz-agi yesɛa azal-is mliḥ mliḥ. Ayɣer? Axaṭer amyag neɣ le verbe ines yekka-d si arez. Ma ad as-tefkeḍ lḥaǧ i walbeɛḍ, turzeḍ-t. Donc, ma tefkeḍ lkadu-agi, arraz-agi i uqcic, turez-it ur taddart-is. Donc, s ayen yebɣu iruḥ, s ayen yebɣu yewweḍ, di leqraya-s ad ten-iɛawen Rebbi, alma wwḍen s ayen ur nezmir ad naweḍ nekni. Ass-nni, ma d argaz i yellan, ma d tameṭṭut i tella, ad tzuxx s taddart-is, sani i turez. I turez, axaṭer ma k-yefk walbeɛḍ arraz, yurez-ik. Yefka-yak, ilaq ad s-terreḍ. Ilaq ad as-terreḍ. Ayen ay d-yefk, izmer ad yili meqqer, izmer ad yili mecṭuḥ, izmer ad yili mačči akken tebɣiḍ, winna d lḥaǧa nniḍen. Akken yebɣu yili lḥal, winna yeṭṭfen lḥaǧa, ilaq ad tt-yerr. Axaṭer lxir d areṭṭal. Donc, nekni, arraw-nneɣ, di lehna Rebbi, ma ṭṭfen d acu arruz-agi, mačči d amrar, arruz d iẓuran. Ma yeṭṭef walbeɛḍ deg iẓuran-is, ayen yebɣu yewweḍ, ad izuxx s iẓuran-is, d win umi qqaren arruz. Donc, ad wen-d-iniɣ yiwet n tmacahut akka tamecṭuḥt, semḥet-iyi, aql lweqt ur d-yamid ara ad d-hedreɣ f aṭas. Ayen umi qqaren s trumit la psychologie des cadeaux, niɣ tisnallit n warrazen. Arruz, donc, le cadeau-agi mi ara t-yefk i walbeɛḍ, yurez-ik, tella yiwet di Marikan, tameṭṭut n umeqqran n Marikan, Madame Clinton. Ilaq ad tt-id-bedreɣ, parce que thedder d ayen yelhan fell-aneɣ. Nnan, tufa yiwwas yiwen d aǧazayri, ixeddem di la NASA. La NASA, d agad-agi wwḍen s aggur, sersen iḍarren-nsen, alors que llan wiyaḍ, lɛulama nniḍen, mi d-iwweḍ waggur Remḍan, ad ṭṭillin ay d walin. Bon, d lxilaf gar lɛulama d lɛulama. Ihi, ass-nni tenna-yas, amek i tewwḍeḍ ad txedmeḍ dagi di la NASA? Lakul ameqqran n ddunit. Ruḥen s aggur, ssersan dinna, ẓẓan dinna tawreqt uzemmur, ticiṭa uzemmur, lehna, talwit n ddunit. Nna-yas, acu i k-id-yewwin ɣer dagi? Inna-yas, leqraya-inu, d lefhama-inu. Nnan-as: "Ma tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ anwa i d ccix-ik, neɣ tacixet-ik, neɣ lecyax-ik, i k-issawḍen armi tewwḍeḍ ɣer dagi, keččini yellan dahi deg idurar?" La tt-ittmuqul, la tt-ittmuqul, d acu ad as-yini? Yenna-yas: "Ccix-iw, neɣ ticixtin-iw, i d iyi-d-issawḍen ɣer da, d yaya yuqed ḥebbu. Yaya yuqed ḥebbu." Donc, ha-t-an ihi. Ihi, nekkni dagi, zik-nni, taddart akk i yettṛebbin aqcic neɣ taqcict. Ass-agi, ma yella yewweḍ yiwen ad iruḥ ad ihder f yismawen-nneɣ ayda nniḍen, lḥemdullah, nesɛa irgazen d tulawin s wacu ara nzux. Wass-agi, lḥemdullah ya Rebbi, la wilaya Tizi Wezzu, neɣ Leqbayel en général, d nihni i d imezwura di leqraya. Aql-aɣ seg durar i nṣubb, lḥemdullah ya Rebbi, aql-aɣ newwi-d imukan-nneɣ, u ncallah arraw-nneɣ, arraw-agi i irebḥen akka tura, ad kemmlen alamma d asmi ḥebsen dayen, mais ur ilaq ara ttun tiqicin. Tanemmirt. Ṣaḥit a Brahim, f awal-agi. Tura, on demande, yeɛni, pour 2 minutes. Wa Xlifa Sidi Ɛisa, ak-ssawalen. Azzel-d, ɣas ẓẓayeḍ, azzel-d a Xlifa, azzel. D asportif toujours, azzel-d. Di tazwara, mselxir fell-awen. Annect-agi d ayen yessefraḥen aṭas, aṭas. Tamezwarut, mi d-ufiɣ akka iman-iw gar-awen, acḥal ur ken-walaɣ ara, acḥal ur ken-neẓri ara. Amezwaru d Meṣṭafa Yusef. Tis snat, ad s-iniɣ i warrac-agi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, mebruk ɛlikum. U sferḥen-aɣ-d aṭas, aṭas. Ad ya Rebbi mkul seggas akka. Ad ya Rebbi mkul seggas ad nefreḥ. La yiwet n lḥaǧa, bɣiɣ ad tt-id-iniɣ sennig wannect-agi. Bɣiɣ ad sen-iniɣ i warrac-agi, ulac d acu i iweɛren di ddunit. Ayen i yelhan akk-nni, bnadem ad yesɛu la volonté. Wala ma ssneɣ isem-is s teqbaylit. La volonté, amek i s-qqaren a Brahim, wala ma ẓriɣ. Alors, la volonté i yettawan akk d wacu di ddunit. Tella yiwet akken n teqsiṭ, imi tt-id-ibda Brahim At Ṭaleb, ḥemmleɣ ma ad tt-id-ɛawdeɣ. Yiwwas illa yiwen n wergaz akka n taddart-nneɣ di Mestɣanem. Iḥka-yi-d yiwet n teqsiṭ teɛǧeb-iyi mliḥ mliḥ. Yenna-k, il y avait un problème di le port. Le port de Mostaganem. Il y a un bateau anglais, un bateau grec, il y a une collision. Ihi, argaz-agi-nneɣ isteqbel un expert en accident maritime. Yusa-d si Fransa, un cartable, la parapluie, la 2 chevaux à l'époque. C'était en 72, hein. Yufa la carte d'identité, isem-is Jean-Pierre, tel, mais ilul à Michelet. Yenna-yas, on est cousins, ihi. Yenna-yas, oui, effectivement, on est cousins, puisque tu es de Michelet, on est cousins. Yenna-yas, mais tu es de quel village ? De quelle région ? Yenna-yas, n At Wasif. Yenna-yas, région de Wasif. Yenna-yas, Wasif, llant Tigemmunin, Zaknun, iruḥ yettu Sidi Ɛetman, yettu Zahlun, yettu Zubga. À l'époque, il n'existait pas parce que c'était des villages annexes actuellement. Yenna-yas, de quel village ? Yenna-yas, n Tqicurt. Ah, yenna-yas, Tqicurt, la tête pensante du gouvernement français en Algérie. Alors, acu bɣiɣ ad tt-id-ḥkuɣ dagi? Yenna-yas, a weddi, zik tella tejmaɛt n 12.